Sinibingelele emakhaya emadolobheni lona ngumfana Joe ku-channel yakhe ku-YouTube. Sibonga nesupport yenu ukuqhubeka nesilandzele, nisilike, nisishare. Nende nje bonke lokungenda ukuthi siqhubeke lembili ema-channel, niwashare, niwalike, ni subscribe. Lokho into lenhle kakhulu leyo ke. I-channel yemfana Joe namuhla itanithulela indzaba lesolo ichubeka lethenzelana nekhetho eveni eSouth Africa. Seluleko ke lekanaso umfana Joe uthi esikhathini lesiningi into utibone tendeka lapha ekutheni ubese uyabona lokuthi kusasa kungaba nguwe lo ubese uyaqala nawe uyafaka umbono la ungawufaka khona lokho kwendele ukuthi umuntu omnyama aqhubeke aphile impilo lenhle eveni lakhe noma ke si-Africa. Sibukeka sinetinkinga letiningi nakufikeka eLukhethweni lento ibuye ikhombisa kamhlophe ukuthi kude liqiniso kuletinto letikhundla tonke letitena kwendiwa tikhundla kufunwa nemali iqiniso alikho lapho. Uthi kumbuzo wemfana Joe singavikela kanjani ukuthi next time ingendeki lento lesiyibonayo iyendeka nakukwendiwa ukhetho noma kufunwa imali. Indzawo yokucala nje sibonile lapha eParliament sekwendiwa ukhetho lwabo president noma ke bo speaker njengoba aluhola umnumzane Zondo lolu jaji lelikhulu lelibuke wona lo mthetho lona lekakhala ngawo Zuma ukuthi lo mthetho lo ubukeka kuletinye indzawo unemehlo ungabasebenzeli abantu labamnyama. Uyayichaza umfana Joe uthi umnumzane Zuma uqinisile kungendeka kanjani ukuthi nikhethe ebaleni nikhethe nalona afake ilivoti lakhe nalona afake ilivoti lakhe kube sekuthiwa sekuyobala kuthiwa kuyokhwacelwa ngale kube lo ndoda lena ye-EFF ayisukumanga yaba nesibindi yathi no ngeke kusiphindze kabili sikhalile ngale ku-IEC nanyalo sekuphindze kubuyelwa kulento ukuthi kubalwe secret ngale why lona leli jaji lingayiboni lento ukuthi ngiyo leli cabanisa sive seSouth Africa njengoba sikulolu khetho la 2024 phela simthembile ukuthi usibukele lo mthetho welive why lento na into lencane ngaze kusukuma umbala ngoba nasikhuluma iqiniso lo muntu wakhuluma leshukumiso lesi mncane kakhulu kumnumzane Zondo nakumnumzane president welive ukuthi nabo bakhutane ithi phela lento lena ngiyo lesuza umsindo ngale ku-IEC uthi letinye into tendiwe emakhwace letinye tendiwe ebaleni ngikube seqhamuka tikhalo letiningi bangabe sayethemba abantu lento sekuyiwe tinkantolo kuyendiwa yonke lento le sekuthi into lemele atibuke umnumzane Zondo ukuthi hayi man bathi vele Zuma uqinisile lo mthetho okhona la ungasife khona kubantu labamnyama. Sibuye futhi sibuke ukuthi bantu ngibo lebasukuma labale bahlala emkhukhwini la labanye bede nemandi labanye bede nemigwaqo labahlala khona labanye bede nagezi yonke lento liqiniso lithi ngibo lebavota kuze kube nahulumende kube nemajaji lamakhulu ahlala etitulweni letifotshotelako lapha bakhombe balawule ngoba kwendekeni kusukumela uluntu la uvota sekwendeka kanjalo ukuthi nase kucedziwe kuvota nase bakhala labantu bathi hayi man kukhona lokungahambi kahle kuletinye izindzawo bakhombisile ukuthi bafuna kuhulumende national kube ngiyo i-ANC lenamavoti lamaningi letawuhola tinkulumo ukuthi ngibani letawubusana kulo hulumende uyakusekela umnumzane Zondo nemithetho osekelo lo sekuyabuyelwa le KZN le bantu lebathola emavoti lamaningi le MK senasengale kukhulunyiswana se-MK seyisale emuva sekude lo buta ukuthi yini kungafani naloku kwakunational kube ngiyo i-MK lelida tinkulumo tesita ubusana abantu lesifundza saKwaZulu Natal kugcine vele bayikhokhile akusiyo lelida uthulile lo mthetho osekela awusasho ukuthi hey
phela labantu bathi akube yi-MK akube ngiyo le leader letinkulumiswane ukuthi ibusa nabani la. Asisibeni fair guys, asisibeni fair. Ungathi na ubona ngala kungafevi wena ngakhona uyathalalisa. Nangabe kufeva ufuna kuthi ngala kufeva wena ngakhona ukusuma wena kuqala hayi umthetho osekelo welive uthi la akube uniform guys. Lokwangisurprise Malema wamluleka president wathi indzaba ye-KZN inake kungasuka umsindo. Ekubena ilungisa president lento le beyisho uMalema ukuthi akube yi-MK le leader tinkulumiswane ethi busa nabani kaZulu Natal ngoba bantu bakhethe yona. Uyabinza umnumzane Cyril Ramaphosa. Ekubena lungisele issue uthumele emaphoyisa. Esikhathini lesiningi asifunze kulungisa lokhu lokungenta kube nemsindo kunokuthi wena sowutawuletha tekuvikela. Lokho awuyilungisi le nkinga ngoba batawubinza labantu ngokubekela tekuvikela nabasuka nje icala phansi le nkinga. Sesifo ukuthi asetinakwe letinto kungaze kucatshwane wonke malanga kuncintiswane tinkantolo siyi-Afrika. Asesizame ukudenda tinto nathi sithi sisebenzisa ingqondo sibuka ukuthi yini lesicabanisayo yabo yini lento lokhetho lena yabohulumende netinto tonke letekufuna imali sesibonile ide emaqiniso asizameni ukuthi singalimali kaningi sivime ngala epalini ngoba silimala baniyekela baphosa lithambo nilwe nodwa ngale bona bashaya igoli ngala sebawonile belungu lelive balithatha kubantu labamnyama bakhona ngibo labantu labamnyama lebanika labelungu ningayenda kanjani into le njengale nalimala nafa nahlala etigangeni nidlata inyonga lena nihluphekile live senilitholile niphinde libuyisela kubona labo bantu bebanibula niconze kusishela emadoda ilungisele lento yenu umfana Jolo ukhuluma nami amen